Despues mañan bin un otro lei ku ta trata e Landsverordening instelling ministeries, ku ta di e kon bo ta ken ta minister di kiko, ban pone asina. Pasobra laga nos ta honesto, nos niun no sa ken ta minister di kiko. E gobièrnu aki ta esun di mas bruhá ku nos yega di wak. Si bo si un rato bo ta tende ku energia ta seka minister Dowers, despues el a bai seka Baba Herdé, despues el a bai bèk na Dowers, men nan ta stoelen dans ègt hopi infantil. Awor por fin e lei a yega, un lei ku nan tin 9 luna trahando riba dje. Anto e presidente interino ta bisa: "Mi no ta duna boso ni un ora pa boso hasi pregunta. Bati martiu, lanta bai." Ok, nos a bisa e ta hasi fout, pasobra ku bo no por kita wak. Si e no ke hasi su trabou, ta bo asuntu. Pero bo mustra ami di hasi mi trabou. E konstitushon ta duna ami e derecho di hasi pregunta. Nos a manda kehonan tur kaminda, anto su mañan el a bin bèk. E mesun lei, el a bisa, ya, el a buska konseho, loke el a hasi ayera no ta fout, e no ta bon, e no ta fout, e no ta bon, pero tin un tradishon, dus e ta duna nos 24 ora pa hasi pregunta. Kual tampoko ta hecho, ta masha mal hecho. Normal bo ta 3 siman pa bo studia un lei asina importante i ku tin un konseho asina devastador di Raad van Advies, e dictum di Raad van Advies, dus e konseho di Raad van Advies ta dictum 4. Dictum 4, ta meskos ku bo hasi un proefwerk na skol, anto bo haña un 2,5. 2,5 ta diepe, diepe onvoldoende. Esei Raad van Advies a bisa nan di e lei aki, dus un diepe, diepe onvoldoende. Anto e presidente aki, di turno, ta bisa: "Boso no tin hasi pregunta. Mi no ta ni duna boso tempu pa pregunta." Dus, bo tin 24 ora pa studia lei, wak kiko Raad van Advies a bisa, buska nos propio konseho, no? I entregá pregunta. Asina mes nos a kanselá tur kompromiso ku nos tabatin. Por ehèmpel, ayera mainta mi tabatin un kompromiso na universidat den kuadro di Dia Internashonal di Mucha, hopi importante, i mester a kanselá. Mester a laga na kaya, pasobra mi tin ku hasi e mi trabou, ku normal mi tin 2, 3 siman pa hasi, mi tin 24 ora pa hasi, danki na e presidente Muzanin Wever ku e koki a duna nos, nos a entregá nos preguntanan sí, pero klaro, bou protesta, si nos tin mas tempu, nos por hasi mihó trabou. Bo por studia mihó, bo por bin ku mihó pregunta, bo por bin ku mas, por ta ku menos pregunta. Pero en todo kaso, nos a kumpli sí, pasobra nos ta kumpli ku pueblo. Nos responsabilidat, i esei m'a bisa, m'a bisa ami huramentá, ku mi ta representá pueblo i ku mi ta para pa nos konstitushon.